Uriani Tuhata, suang-suang nima nama dohoto ibadah melalui live streaming di Ingana Tabe Sian Hami, Shalom, Horas, Marede Mahita. Marhite-hite goar ni di bata ama, dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni tot berbadia, nat mo palangi dot tano on, amen. Gok asini rohani Jehovah do tano on, marhite-hite hatani Jehovah do menjadi akalangit, marulopolo mahamu, alia kapartigor mangasaho Jehovah, taluk do marede akan ujur maroha, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, suruh matot di perbadia turohanami,
asatarapul situtu rohanami, marhite-hite haheheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, jala asalam gadda haporseon nami, marhite-hite parkirimon na mangulu, asa toktong pingot kami, na hehedo kami muse sian namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, nong he sian namate. Amin. Maredehita. Sadarion imanatar surat sian Jakobusada ayat 22 songonon ma hatana. Alai gabe siulahon hatai mahamu unang holan pananginangi na pawototohod dirina ido sahakna atong rak mangidogogo mahita lau mangulahon patiknai. Ali Tuhan di bata say pargogoy mahami mangulang bagi. Amin. Maredehita. Oh
dosata nagudangi, tuadopan itu hata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amanami na di Banua Gijang, hodo na patupahon hasesan ni dosa di hami halak na dangolon, mar hite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham di hami, akka na mangarsak dosa nami. Sai sahabi ma tubagasar rohanami hasesan ni dosa nami. Lehon matuhami todim na badiai, asaw nang ganggu rohanami diasi ni roham. Alai asahot rohanami marhaporsiaon lao manggotapon nasa dosa dohot rohaportibion. Asahu pasaat hami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu, jalan nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga taringot Tuhan sesani dosata. Alani pangalaw siot tado ubay na tartulang Kristus. Jalabinain ni hajahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana picak-picang parhitian ni hasonangata. Jalabinain ni bungang na malum itahilala. Hasangapon ma didebata na digijang. Mari dehita. Epistel di Minggu Tasadarion, tarsurat sian pesalmen 116, mamukkamai sian ayat 12, rodi 10 sia, tajahama marsikat soring. Tungbehama pamalosu tu Jahoba, ala salhut dengan niuhum nai tuau. Gararokuma akka bagabagak butu Jahoba, apala dia dopan ni sadok bangsona. Atong ali Jahoba, nung matung naposom au, naposom doau anak ni hatobammu, nunga diharhariho akarate sian au. Sai gararokuma akka bagabagak putu Jahoba, apala dia dopan ni sadok bangsona, raphita. Dia ka alaman ni bangwas ni Jahoba, di pasitongami ale Yerusalem. Haleluya. Martua do na tumangian hatani di bata, jala na piopsa. Amin. Mari dehita. Aku
Taha tidak koma hapor siautai, songon na hinatidak kon ni dongata sa hapor siaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama parduko na suatu dosa, na palangi ido tanah. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuon si Maria, na ketegabia siya kon di Borbadia, adorak so kapuan. Ido tuhata na tumau na berni, di panghuman suratus, na manetar pagar ni bana, au no silang, na dua tuan turun di tanah. Na namun diari paturun, na manai kusurgo, lahudul tusiam di debata Jehovah, amanai parguguna suatu musim. Di simaibana pemang sugu tutamon, menghuni halak mengundur nanti. Au porsea di tuan di Borbadia, cara dong sada buria di Badia, buria topannya alam Kristen akan di Badia, do dia sama dosa, do dia lain nama do, mulak mengundur sumut daging halak mati, do dia berbuat dosa. Tapi gimana tikting namasa di Huriata. Kor punguan Ina Maria.
Tabagima tikting namasa di Huriata. Shalom. Ting Minggu 23 April 2020. Sada. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu miseri cordias domini. Lapatana go asini roha ni Jahoba do tanoon. Do topi Minggu mangulahi tubuh di bagasan hatani debata. Paduahon ting nama ragam. Sada pemekaran week. Mamuka sadarion Minggu tanggal 23 April 2020 nunga gabe 2 week B week 10 pitu ima week 10 pitu dot sintua weekna inang sintua rismauli boru panggabean dohot week 35 sintua weekna inang sintua rismawati boru sinurat. Napaduahon retreat katekisasi CD reguler di hari Senin 1 Selasa tanggal 24 1 tanggal 25 April 2020 di Patupado retreat peserta CD reguler tahun anggaran 2022 maringanan di Hotel New Ayuda Kota Bogor. Napatoluhon sosialisasi program kerja panitia tahun profesionalisme di hari Jumat tanggal 28 April 2020 pukul 8 WIB malam di Patupado sosialisasi rencana penggalangan dana jemaat HKBP Tangerang Kota maringanan di Sopo Saroha. Marhite tingtingon pinangido tusude sintuawik asa mandohoti ulauni napakupaton partangyangan week jadwal dohot laporan partangyangan week boima taberen di tingting napalimahon na sorang di basa-basahon tuata dosa dadak danak boru di keluarga ni amata togu reutermen pardosi dot inata Neliana boru tinambunan na di hari Senin tanggal 10 April 2020 tolu week 20 NRJ 10 tolu strip sada kosong tolu onom hipas do natorasna rap dohot dak danaki. Napaonomon ruas natamba. Mamuka sadarion Minggu tanggal 20 April 2020 nunga gabe ruas ni HKBP Tangerang Kota ima keluarga. Sada amata Romulo mariduk si tompul rap dohot 2 halak yanokonna Ros yan HKBP Geraha Prima Resort Wisma Asri Distrik Sapulusia Bekasi. Maringanan nasida di perumahan Arkadia Besia nomor 26 week 20 NRJ 20 tolu strip sada 5 Siawalu. 2 Amata Albiner Tampu Bolon dot inata Otma Marisi Boru Lubis rap dohot sahalak dakdanak narosyan HKBP Purwakarta Resort Purwakarta Distrik Sapuluwalu Jabar Tengdi. Maringanan nasida di Jalan Kiai Haji Hasim Asari Gang Palem nomor 50 week 10 onom NRJ 20 tolu strip sada 5
sia-sia. Tolu, Amata Tigor Manik, dohot Inata, Natalia Boru Sinambela, Rap dohot Sahalak Dakdanak, Narosian HKBP, Si Jarango, Sada, Resort Pakat, Distrik Tolu, Humbang. Maringan Nasida, di Jalan Kiai Haji Hasim Asari, Wik Tolu Puluh Onom, NRJ 20 Tolu, Strip, Sada Onom 00. Opat, Amata Parsauran, Huta Balian, Dohot Inata, Herinta, Boru Cianturi, Rap, Dohot 2 Halak, Dakdanak, Naros Sian HKBP, Cengkareng, Resort Cengkareng, Distrik Walu, DKI Jakarta. Maringanan Nasida di Jalan Maulana Hasanuddin, Gang Kabel 2, Wik Tolu Puluh Onom, NRJ 20 Tolu, Strip, Sada Onom 0 Sada. 5. Amata Willy Ricky Valentino Nainggolan, Dohot Inata Julita Ruth Ferguson Boru Manalu, Rap Dohot 2 Halak Dakdanak, Naro Sian HKBP Pagaran, Nauli Resort Medan, Millennium Distrik 10 Medan Aceh. Maringanan Nasida di klaster Krisan B 10 Pitu, nomor 10 Sia, Wik 10 Onom, NRJ 20 Tolu, Strip, Sada Onom 02. Onom, Amata Robin Hood Sinaga, Dohot Inata Anita Boru Pakpahan, Dohot Tolu Halak Dakdanak, Naros Yan HKBP Cakung, Resort Cakung Distrik Walu, DKI Jakarta. Maringanan Nasida di Perum Taman Walet, Wik 20, NRJ 20 Tolu, Strip, Sada Onom 03. Pitu, Napitu Puwon, Ruas Napindah, Mamuka Sadarion, Minggu tanggal 20 Tolu April 2020 Tolu. Nunga pindah Huria B, keluarga ni Amata Sada, Amata Richard Fernando Pasaribu, Dohot Inata Evi Irma Yanti Borusi Mare Mare, Rap Dohot Sahalak Dakdanak, Sian Wik 20 Sada, Tuhki Hariara Silaban, Resort Karunia Silangit. 2. Amata Jeffrey Hasudungan Siburian, Dohot Inata Cinta Itorina Borusihaan, Rap Dohot Sahalak Dakdanak, HKBP Rajek Sukatani, Resort Kutabumi, Distrik 20 Sada, Banten. Ucapan selamat. Pandita Resort Para Halado Dot Sude Ruas Nihuria Pasahaton. A. Selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan Tusude Ruas Nihuria. Nama ulang tahun di Bagasan Mingguon, Anggiatma Gajang Umur, Hipas Mamatang, Jalat Togu Hapor Seaon di Bagasan Tuhani. B. Tusude Akar Ruas na di Bagasan Parsahiton, Anggiatma di Leon Tuata Hahi Pason. Songonima tik-tik di Mingguta Sadarion, Molo Adong akan nahurang takas di Panuratonon, Dapot di Panjahaon Boido di Patakas, tu Parhalado di Wiktabe, Manang tu sekretariat di Gerejeta di Tiki jam kerja. Saya di pasu-pasu tu hatama Panghau Basion ni Huriata. Jala di pasu-pasu ma nang Parhalado Dohot Ruas Lau di Patupahon Aka Ulaun di Huria. Bain sangap di Goar ni Tuhata. Oras. Mari dehita Uhud Papungu Pelian.
Damai ni debata na sumurung sian saluhu naroha. I mana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Inang amang kahaanggi pinaribot kita namar saur di bagas coroon dohot sudi narap dohot titan waing di permingguan secara live hatan itu hatta mamakulingi kita ganup di minggu Misericordias Domini sadarion tersurak do di sada Petrus bidu parjulu ayat 10 ro di ayat 20 tolu manak ma tapahut-ihut songonom ma hatana molo ama di goar hamu iba nana sumarnida rupa laho manguhumi nasa jolma marguru tu pabahenanna marhatahutom mahamu marparange ditiki pai solatamuna ai di boto hamudo dada binaheni sere manak perak akan naolo buruk ubahen nama luba hamusian adat muna na somar niulai natin yang muna sian akka amamuna alai binahin ni mudar ni Kristus na argaido na songo mudar ni biru-biru na so hasurahan na so marlidang naung ditudu do ibana hian taga so ojak dope portibion alai di papatar do di ujung ni akatiki ala ni hamu marhite-hite ibana do di haporsay hamu di bata napahehekon ibana sian akka naung mate jala na mga lekon hasangapon tu ibana asa tu di bata haporsyaon nang pakirimon muna payas samuma rohamuna marpanguluyo di hasitongan mangyahi haholongon na somarlauk di dongan asa masih haholonga situtuhamu sian nasa roha ay nunga mangulahi tubuh hamu dada sian boni naolo base-basean sian namanoktong do binahin ni hata na mangulu jalan namiani nasian debata olak nima sahakna inang amang mamukka seorang sahat tunwaing nungadong goar di jolmai nang dihitape adong do na didokon goar sadanak ima di seseorang diririk magwari danahi di baima goarna lausido jejut nagabi goar terdidi alai mangudut adong do goar tohonan di tonga-tonga ni bagas di tonga-tonga ni huria di tonga-tonga ni akka instansi molo di tonga-tonga ni bagas
Gowar tohonani ima ama ina. Do yanakon. Molo di Huria, Situa, Padita, Diakones, doho ruas. Imaka gowar tohonan. Molo dia ka lembaga adong direktur, adong aka na tinugutuguna. Molo dia ke persekolahan, adong kepala sekolah, adong guru, adong aka sisean. Sude gowar tohonan. Hobar tu tohonanido jolma mangula nang ditanggung jawab dot hakna. Isarani ruas di Huria, di do ruas di Huria week on. Ima gowar tohonan. Jala mangihuton gowar harwasonido adong hak do tanggung jawabna. Dia mahak ni ruas hobar tu gowar nai. Ima ikko silayana do ruas mamuka do sorang ni nabaka tiki di mortian molo dipangido na torasna asa ditangyakon. Baru sahak matuna terdidi maka tidak kona porsiaon marhasohotan bahkan diulau-ulau lasniroha nang arsak pe sampai tuna marujung ngolu ima hak ni ruas silayana do ruas di pertangyangan nang dibagas nasi dabi silayana do ruas molo tiki marsahid silayana do ruas molo diigil naik tangyak konoto ni pastoral konseling di pernikahan di perumah tanggaon do diakana masa di ngoluna alai dang honan hak dia do kewajiban ni ruas kewajiban ni ruas ima ngolo mangihutun na datai sai di suaraho do nasa na nilihomi tod di rodi pamataku ho sadoh gogoki rodi salu artaku hu pasahati tu ho naso utsatokku do ima kewajiban ni ruas pasahat tunguluna nasa nadong di mana gabi pilihan adong dui bui pilihan satonga-tonga tikik permingguan di bagas Suria nang di ganu bagas tabi pilihan berupa nominal mai tapasaha mana si humisi alai ubagas siani ala hinurhon ni asini rohani tu do tae tong ngolu tau pe pilihat do pikirat tau pe ede tau pe panggul mito ni ngolu ta pilihan ima kewajiban ni ruas laho pasahat to tonga-tonga di Huria asa adong pakeon laho makubasi akana asing doho sudi di tonga-tonga ni Huria. Jadi misalnya on sangat sederhana do on Roma ke perhalado kewajiban di perhalado do laho pasahat ton mangurupi songod dia pakilalan ni ruas amang naing majalo nilai danahon badi jalo matu siu situa wik surat di pasah ma tu gereja dan majalo nilai sa sekolah ala dang adong guru agama na iko sang gereja do ujungan pakaluar hombay so ni nang akka surat na asing surat pidda secara administrasi hak ni ruas doy alai moloduk ta jalo hi totu pasahatot tamang ngulutai boy do seketikai rorohat tanojar ni asini roha do las ni roha na tuhani tapasahat nang hamuliat yo tak boleh betul. Alai adong gona sopola ikoni. Ala sudidu hita masih layanan di tonga-tonga ni ngulun. Alai halak nang makilala pelayanan di nguluna so kita rupani nang di tempat parkir pera. Terus dui ngulung tabir yang dilayani hita. Datuk pulut rohat talau hita buti borhat sa parkirani so tapak kulingi penjaga parkiran. Ini contoh na mek dui. Apalagi mah di tonga ni Huria. Moloduk tahilala pakko basio di tonga-tonga ni Huria tapasah mata pilihom madirita bedo dah tapilihom madirita ido artini gowarni tohonani ruas memiliki hak dan kewajiban parhalado pe memiliki hak dan kewajiban ni hami parhalado iko manangyakor ruas do melayani diulau naking dan idokon di tonga-tonga ni Huriai alai adong dotong hakna hak dia baik ko marpanangi manangakar wasit mul makatai akka parhaladui parhalado nok tatangyak kun san wiktabi nok tapaborhat gabe calo situa majalo tohonan tatangi hom mana sida makatai ai jahu baru na makatai marhiti na sida asa tai ngoton dang diri na sida sadiri hobar tu pangiduat tai ai tuhanido na makatai
Lahu pasahat to pakubasyon di tonga-tonga ni huriai. Tuhita di tonga-tonga ni nang wik nang bagas tabi. Bah, luar biasa di. Tang buhita lupa di si. Lau si do tinaringotan na nang marhiti turpukon akamang do inang. Goar na macayar ga. Goar na ikon dipertanggungjawabpon. Mula dok pemando apalah arti sebuah nama. Orang maratiat tong goar molo so dijaga do dengan alai iko jagaut tado haulion ni goarta. Sahala ama iko majaga goarna songon ama. Sahala ina iko majaga goarna songon ina. Sahalak padita iko majaga goarna songo padita. Sahalak parhalado iko majaga goarna songo parhalado. Dang mararti goari molo so dijaga. Tang marlapatan. Alaya sagabi marlapatan. Iko rabdo majamotoni. Bedu dah. Jadi so diturpukon didok molo ama di goar hamu ibana. Dibuka do turpukon marite padohanon. Molo ama di goar hamu ibana. Mek do padohanon. Berarti horoa di ruas na adong di Pontus di Galatia, Kapadosia, Asia, do Bitinia. Kula nama dok do huboto di dia dak kare biasa non. Alai nga di suraton Apostol Petrus surat tu huria na di piga-piga huriaon. Horoa ngadong di nasida. Martuhan do, ala dak sitong ditanda Tuhani. Ido latar belakang ni padohanon. Molo ama di goar hamu ibana na somarnida rupa lahu manguhum nasa jolma marguru tu pabahenan. Molo ama. Adong go konsekuensi logis ninna molo dihatan yak kana poso manahak kana pistar no aing. Ba molo ama do bahari di perusahaan molo direktur tai marpabahenan may tahobar. Tuna ni uluhon ni direktur hita. Jadi di son molo ama do dia tok kamu ibana ima tuhatai marhatahu tom mahamu marparange ditiki pai solatammu. Hendalah takut akan dia dimanapun pai solatam di tempat yang asing. Di natiur nang di nasoding. Di napatar nang di nasubu ini dan di mata ni jolma. Odo. Alanya molo jolma boydo burju di siapa taran. Alai di sihabunian marasing mak. Boydo. Manang boydo mekel di siapa taran. Tangis di sihabunian. Ala disipan perasaan nai di tonga-tonga di nguduna. Jadi nang di sihabunian ikut tong tadaut Tuhani. Unak kola di joloni jolma. Unak kola di joloni jolma. Misalnya sono nak kamang sobar tutohonan ni jolma majaga na tinoppa. Adi dok Tuhani do asa jagau ni jolmai siya mula na sudi na tinoppai jalabahenon na magwarna. Gwarni ganup na tinoppai. Baik suasuanan ng akapahapahanan. Dilos di jolmai. Totu obar tu sido. Namarlapatan iko kaholongan ni jolmai do portibion. Ido bay doktor ta Jesus bay ko kaholongan muna dongam muna. Bohado artina rang marholongi rohamu tu dongam muna. Ale di dok kamu haholongan mu Tuhani. Bau nang ngojo tu alam. Alai alam ka perlu do. Bohado do honot ta makaholongi Tuhani. Hari natino pana sai disigai hita jol maon do. Dia eksplorasi, eksploitasi. Harus sesuatu taba. Mamoho pamahita to. Ido. Arok pahapahanan si urusod do. Olo dakpola di pareso. Misalnya mahapak kamang do inang. Holong goro haku di jahu bayna sahala. Holong goro haku nang di Tuhani. Do dong aku inang. Alay tep Roma tujolona setabi. Huting nacitan. Disipak ko songo ni. Disipak ko to. Baru songo kita nang ngahacitak kita. Rohita tu dokter. Kasi nindaw di roho. Isipak ko. Toho udah barholok kita di sini. Memang lang berarti kutingi berengon. Alai ini sih lang buk. Ujian kecil doon. Mungkin sering kita alami. HP di do iko kaholongat terus di. Mulu subuh ubatatai. Pananggo nak tatedang nyada. Tausir lama nih. Ni palau. Amang buah mamului besok oni roh matudongan. Ubati coba ajari jauhna. Itu ripas tabi baru pada tendangi.
Hon tes case doon. Wahado hita sebetulnya marholong ni roka. Dak kulay ni kusudira do tatay. Alay unak pala say gabi tabugangi. Ino tadana hita na marholong ni roka. Ay ino tadana na manadda di bata ama. Adidok molo didok pe ay di boto hamudo. Dada binahin ni sere manak perak akka naolo buruk ubahin na malua hamu. Siyan ada muna na sumarniulai na tiniam muna siyan akka amamuna inna. Jarong akka aturan, adong hukum-hukum budaya, hukum negara, hukum adat. Sasitong na mabay jolmay niya ni kulam dinggan. Ale ternyata lam takang dok kana sidat tok. Tu si doon. Percuma do bahenon akka aturan manang na aturan na dia pi. Doh akka hukum-hukum. Mulu akka hukum di do adong lex spesialis, lex generalis na manak secara khusus, manang na secara umum pe. Adong mangatur, alay toktong. Daudo. Saya disuraton holok tudongan, holok tutukani. Iko pareso do akka dongan na meti. Alay horoa, alay saya takanggo. Holad di bibir do. Hola di hata do. Ido na pinaingot na dison. Adido dang binahin ni sere manak perak. Ala binahin ni mudar ni Kristus na argaido. Na songon mudar ni biru-biru na sokasurahan na sumerlidang. Ruang adok karojolma tiki di ruasi madok atau ola gua mangulu. Hula piak aturan-aturan nga mangulu atau horor ikok do aturan. Hula pion bui doao. Ngaruk karojolma mengandalkan hanya guguna, pikiranna, nguluna. Alani dipengot, jangan. Mangulu hita alani asini rohani jahubado. Alani mudar itu hatta Yesus. Do daging na nadisiahon humok kepita. So tu ngadong jolma. Na mangasahon guguna pikiranna. Jadi molotadok ama di bata ama. Berarti betul-betul ma ama. Ama na sumarihong nguluta. Ama na mangodiok kita. Ama parholong ni roha nang dihita. Dus naksongon ina di jabu. Molo ina di jabu radot. Jalasai ringgas. Ido bana didok. Ina haposan. Sorry pada tau haposan. Sorry pada naboha. Paramak solabarunon partataring soramitop. Persakalan sora mahiyang parbahul-bahul nabulon. Dakya di balun manang na dilipat disipan amakna alasnya martamu edo karijoda. Bahul-bahul na pebulon tuak katamu bu dilehon sakalan na petoktong saya dong mananggoy mang nabi tanggo disi mangalehot tu tamu. Dakolan dalam pengertian na mananggoy alai rohana pe ukap malomar pangaju. Ini mah ulang guar ina do beda. Tabba do bisa guar parupuan. Molo dibibeli parupuan empu opungi namangulu hanguluan. Jadi orang sa perempuan ni nung ngamabuan nang hanguluan. Sanima lau turun lau rahim. Nama jaga hanguluan di rahim. Rahmat pasu-pasu na jinaga di rahim ima hanguluan ni jolma naboy gabe pararom ni Tuhani majaga portibion dohok makaholongi jolma dalam do di perempuan ida olah sangguari pe ina baru si ama tanggung jawab na sumarihon makaholongi nah tapi berbeda do carani ama dohok ina dalam menikapi yanakon itu bodoh dak anak medok ai suarong bapaon asorong di pareso hami. Habis sabutullah molo sori teroda danahi saparsikolamar sakerejo. Iteroda mate digo dinatai. Ya telepojo nga di dia borutai. Naksay mana makatay langsung. Alayang boholong nga benar-benar tu gelengay. Ay sujo song nasoro si nomor 2. Sujo. Molo panas bereng jo. Ima ulan ni hamiama. Makatahot pina alay inaima na langsung mengeksekusi. Nang nasoholong rohani ama tuaka yanakon. Songon edetay di doa ibuku namaku disebut di doa ibuku dengar
ada namaku disebut. Baru di hata basak musik tang yang ni dai nangi na paroroto diki malonai biawake buhana holan inang gumartangiyang hamya mau petong gumartangiyang berek kamu di sana dong keluarga hola mamereng boruna neng marorgen ikut 2 hari minggu. Aduh, holong, holam mamereng boruna marorgen, ikunan terjemputo non. Aduh, amado nama nyetir, tak pula gudang makatai, ala yang gue inai langsung makatai. Berbeda tohonan na, alai sada tujuan demi memajukan keluarga. Datuk pula na sektor doho tiba meniup tangan ni geleng ibesa na toho songon ama kan, bereng coba. Langsung nasi uduk borok tai anak tai sukut jo ima ama adong do hal tertentu si ulaot tak patudo kolong ngero hatai dak pola nai terhita laho madok langsung melalui inata ima molo sadado na songoni di tohonani denggam manang rumah tanggai denggam manang huriai itu dah songoni nang dihami perhalado dang naik ko sude tok sa satuan namasa na di tonga-tonga ni ruasi ayarong godongan nami makataya ka perhalado baru di babua mak songono na makpat ditanami arok hasil ulah tu si songono man yan jarong komunikasi ido gabi sude maringgap pelayanan isa sekolah minggu remaja naposo ama ina lansia gabi sude ma ala dong komunikasi masing-masing tahu tohonanna tabo todo tohonani toho songon na nyauhonna didirina ulauni ya ama hita ba ama mataula di bagas tabi ya ina hamu inang ba ina ma ulahamu naksapyarong ina gabe polisi tu bahkan ni wado ulah tapi mebiar hami mamerek kamu rupani sapyarong namang edong pola do sapero lalu sapero polisi itu ba mangalapi awin hala dilapu inat amat tai ro tu si mulak unang baik kamu songon inang unak pailah hamu raja muna di tonga-tonga ni luluan tangi manang mengetok persembahan do pihak perhala dui dison ngaruh inat tai sapituan mulak baru terroma matai mulak maju hami badong mulak unang baik kamu songoni sapala nung marhuba sakamat taon do inat taon tapaluas majo di pasidung ulaun na disan ay natap ya dorang berjami tak gari dok turuk koin na tiba barang badan di jauh bagaimana tunggu nidang arok pula di dok saya panok no ti doau kubo to doa hadi bagasar rohana martang nyangi bibana mulai nakko hatuson sangat tuna turunan non so marsala di dok padita namion suku kamu jadi gede bu gusat tunang bung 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 ini luar biasa na fungsi ni inahi manang yakon dot pabuahon na di rohana jadi molo ama do di bata patohoma ama unang be marmem unang be asing-asing molo ama do di bagas tabi do ina pasongoni ma molo yanak do hita dong akwak kaya nakon bertindak berlaku mahita songonnya nakon pasangapon na toras makaholongi haanggi oh ni anakku do pengen ngiba mangatur-atur di bagas kukang mana itu neng lomo-lomona do sudang itu ngani huria na tabi nak songoni mulu gabi keruas do mangatur di huria kang urang tingkat dui mulu sapiron waik perhala do madok sotung muruk ruasian no boharu hita ndak amangu ya bang boharu si habiara do hamurwasi anggo madok sedak si habiara ruas Tuhanido si habiaran alai si haholong do ruas togi honot ton lam jonok tu Tuhani dang dohonon basu tunguru kan non di mana ibana do na tumua di garizon ibana do on si haholongan be so tu ngarong ruas gabe si habiaran si haholongan nami do hamu si haholongan ni Tuhani jadi itu ngarok siak kamu mabir-bir kami itu dah. Angkau rak jauh lebih biar mamerang ruas. Jujur.
Alai holong doro hakku di hamu. Alai mamerek Tuhan mabiar doa. Molo huula na sosuman di tongani huria bahari Tuhan. Jadi kon takut akan Tuhan dan mengasihi sesama. Ido di huria asa sehat. Marhiti barita luli do aka pelayanani. Ikon ido silota akamang do inang. Jalai ngotot tama. Asalam dinggan ngulut tadi do diturpukon. Paya samu marohamu namar pangalaoyo di hajitongan. Mangyahi haholongon. Naso marlaok di dongan. Asa masih haholong asitu hamu sian nasaroha. Masih haholong atutu sian nasaroha. Tengok manaking posisi tabi. Sian ima hita makaholongi. Tengok ma ulaw tabi. Marhiti dia. Marhiti na mangulaw-ulaw tahobar tu asin rohan itu hatta. Harus dun maikan. Moloholong gorohakku dioporus. Di pareses nang di padita resot. Ulaw kudo denggan. Itu dah. Huula pelayanan do denggan. Dang na polek ko sanang makatayaw do imana. Tok-tokin ng jupang doon. Daw. Ale hulaw-law ko. Moloholong do rohat tadi ako tenak sutarida yan ako tay. Taho ba sido narikot din na sida. Moloholong do rohani yan ako tay. Dihita sa unatoras. Burjumay mana marsiajar. Asa malo, asa maju. So ngunit nang ditong-atongan ni ruwas. Holong rohata diak ka na manguduhok kita. Holong rohata diak ka na malugunugu hita. Taula maulaut tado denggan. Masih holong ang mahita. Ido turpukos sa butula. Enak dia pistilikan. Sungo dia mabahinokku. Paulak kun asinirohan ni Jahuba. Nga di paulak. Nga di rakhari rate sianaw. Ay naposona doaun ni manak dia pistili di pesalmeni. Buha mabahinokku. Ikong gararokku do baga-baga kini jolo ni punguan ni bangso. Di alaman ni habadia ummi. Ninna. Artina di masyarakat. Dohot di bagas ni huria. Di ngon ni ulaw tabi. Sanido hita. Paulakon manak pasahaton. Tada asin roha. Ni Jahuba na usahat tu hita. Tada madok mauliati hita. Itu dah. Nido. Akanaung tabaga-bagahuni. Akanaung tadok iku pasahatot tak pasahat mado tinggan. Mang naktu dia pihak kagelek tay neng marsikola. Bayi do pilihat tu Jahoba. Mularung bangido naik pedita song kamyon. Baburu rupanya tongi. Mula misalnya kalau setulu SMP mana hidup ko pedita wow. Sahak musia SMA iku sukunod we. Alay ulo do berubah. Jo pangawak karuas marang nak kana poso bulung do remaja. Pak pendeta aku mau jadi pendeta. Malah cidut tong rohadah. Tabba si baritaon hatan itu hari secara khusus. Alay duk sinukku duk kalas tulis SMA. Asau doh gay pendeta. Daw ngamak pendeta. Amang. Itu dia doh. Gabe tu insinyur rawin na. Gabe tu hukum doawin na. Bah. Artinya boy do hot imana di komitmen na parjului molo saya nitiroan. Takko to hola na usong dah. Yang gua mulai met bamukik jado ceritahon. Sa babuati do hepeng inukku sapurona. Saya puku do mabadayau ipabuati o hepeng. Alay di pabuat matinukon dang di badayau. Ano di bahin. Molo mulak sa nang gudang tuaw ma di pasahak puronay. Sanon na bisita tagi. Ipa masuk ison na do puronay. Nah sipan nila. Mulai sa nirak jabi hubuat hepeng ngay. At suray tor di badaya orati kiti pastapi di atuhi dak pedita biaw sonari. Hanya dengan perilaku yang sangat sederhana demikian luar biasa. Luar biasa. Dang dibadai alai dilian kepercayaan. Najagaw namang. Hodip ya mulak sa pasar manang unang gudang. Dang maluti be. Molo sae Natal molo mula kau itor. Sada do tangan ipad di sanan. Bagus na. Sa wingot be toktong. Saya manguluhon ede manang marliturgi. Bagus na padite di san. Malujung mi batinong iba. Irok padite ido yo oma do dihami. Bagus nak kingin na marliturgi yaw do na majahid di nang namar deklamasi imamang padita mahomse. Saya dipahingot, ido na diperbaharui. Dang nagabe seorang padua halihon, alai asa gabe sa ingot
di pabahenan ni Jehovah do yasi ni Jehovah rohani Jehovah. Ido minggutta sadarion. Misericordias Domini. Nomor 8 go asini rohani Jehovah do tanoon. Go asini rohani Jehovah matanoon. Mulu mangulu di hapur siyaon nabi ganup akka partohonan. Mulu ganup pita makilalahon tikita ng lakata. Benar-benar pakeon laho mangulahon lo rohani Jehovah. Misericordias Domini. Sa minggu na salpu kuasimo dumiginiti. Songon poso-poso na baru tubuh uhasan disusun na tama. Songon ni mangulong yak kana porsyai. Songon ketergantungan ni bayi akan asi yang diberikan oleh ibunya. Tanpa asi bamasahid bagaimana. Songon ni mangulong na porsya tanpa firman Tuhan. Tetuga biasinggo nguluna. Alay marhite hatani Tuhani nasai marsigattu kita tuibana marsigattu kita tuibana. Mangulu matot dita songon ama songon ina songon anakon songon direktur manang karyawan songon kepala di ulau tabe songon akan dan niuluhon dengan tabe songon perhalado di huria nak songon ruas di huria. Sahak mai kuasimo do geniti sahak mai tu mise ricordias Domini. Marsigat tuktua sini rohani Jehovah. Gabi tahilalama sini rohani Jehovah. Marhiti jamita mingguon guk asini rohana dihita. Alay konolo do hita paubahon roha. Ayo mengutuk kataon. Mangulah tubuh di bagasan hatani di bata. Artinya lam ibaru do hita, lam ibaru do hita, lam ibaru do hita. Molo saita hapadutton. Molo saita nunuti lahu majahatan itu hani. Doho mengguruhon akaid di puji-pujian di bana. Ido nani dokna dilahirkan kembali oleh firman Allah. Anak seorang dona uji colmai di bangsan hanguluan. Alai madabu tu dosa. Gabe ditudali Jehovah. Asa mangulu ibana ikum marhite hatan itu hani. Imaka jamita songon nasai. Tabigi garu minggu garu pari manang di pertangyangan. Alai hatan itu hani. Bagas muse. Gabi daging mahatai imana mian di tonga-tonga ni hitaon na gabi jolma ima Kristus Jesus gabi daging gabi disolukur rubah hatuban saat tu na tersilang ujung ngamonang ibana hehe sian namate tadda ni hamonangatta tadda ni hangulwatta moloyido tahaporsiai akamangin ang haang dipinaribot molo holong Tuhanido na saya tahaporsiai. Ingok mah, margugu mahita diak ke perdalanan ningoluta. Tahilalama taida madingga basa di Jehovah. Nasai ganup pari, ganup tiki. Sahat tu ganup keluarga tabi. Tu inatta tu amatta tu anakon. Tu ganup ulau tabi di lembaga masing-masing. Tu ganup hurian itu hatta. Bahasa saya udah hurian itu hatta. Kasipata tolma hurian nami inna. Kadang dak sadar be bahwa huriani tu hatta. Boy do rasa memiliki di huriaon alai ikoni ngotot do tu hatta rona punaon. Ido. Ikon adong go rasa memiliki alai tu hatta rona punaon. Boy do dapot titan mang lapatannya kamang do inang. Boy do kan? Boy do tai tatu si hita rona do mabanguno sena sinirawan itu kani alai ko say ngotot ta do. Sahat tu tangamu mahuriau Tuhan doh sudi pangisina songoni do nang keluarga tai dak kola milik tai keluarga boleh pe keluarga taningon milik itu hadwi na dititik do tuhita ama ina do ya nakoni na dititik do nang akka arta tai pakyo tamai pasangapot Tuhani do makaholongi nang do jolma alani perlu mangulu nai baru. Songo cukun ni sahalak na marguar Nikodemus. Narobor ni borgi mendapot Tuhan Yesus ibana parise si Tuhan di Yahudi. Di dok Tuhan Yesus tu ibana narobor ni borgi ni guru nami na si Nikodemus Tuhan Yesus. Kuboto hami doho guru narosiat debata. Airak terpatupa agiai setadda song Nabi Nahemi ia su debata donganna. Dia porsemana doi. Ale ternyata nang dipahami mana lapatan dina mangihut Tuhani. Tung di dok Tuhan Yesus songonon. Tutu situ tu dona hodohot tuho.
ia setubu jolmas yang gijang dak terbahet samarnida harajaon ni debata. Ahidok si Nikodemus, bayakon si Nikodemus, halak parise, situan ni malim, halak na pistar jala parugamo, ido imana mangalusi tuatta Jesus. Di Yohanes tolwi ayat opati. Sungguh dia materbahit tubuh musehalak ia nang matua tung haulahat jama mamasuhis yubion ni inana asa tubuh. Hape secara parrohawan do kerohaniat baik kom mangulahi diperbaharui. Tang naik kot tu yubion ni inong ngamuse. Ujung ngadido Jesus di mana? Tutu si tutu do na hodohod di ho. Anggo setubu jol masian ai do siat todi dang habong otat sahara jaun ni debata. Ai do todi maksudna Jesus do ai kanguluani. Jalan marhite todi di bagasan ibana do hita mangulu. Ikut tu badu halihon marhite na porsea tu Tuhan Jesus si palua hita. Ibana do firman nagabe daging hata nagabe dagingi mahal yang ngulu di hita. Ido banda hudul hamun waheng denggat di permingguanon. Adong na makipas mohopan dohamu amangate. Alenak pe mohopan las maruhamu ake. Digijang adong ko namang opada dana ni inang di sandi makirde-hirdehon. Ido ban na dipikiri gereja. Adong go permingguan na manggudang, adong go permingguan sekolah minggu. Boido buanon tu bagas joro akada danak di sekolah minggu tabuam mai mulai seorang saboha. Jangankan mulai seorang, mulai bortian. Ngadi bagaimana mulai seorang mang di bortian ede puji-pujian di Tuhani. Bodo terekam nang dingulunay satu nama godang. Gabi murama dak dana hitugu-tuguan. Molo mulai sekolah minggu ro di sinak pemerdela ni melujongi. Nak pula gabi repot kita di simolo di kelas sekolah minggu. Akhirnya kamang inang anoni mana dung marumur 3 tahun nunga hudul denang be, ang nga biasa imana. Mangadu situasi marsaur do donganna di bereng. Dak si bedani law sanu dadana daw. Lo samu dak dana hiro. Ala be kok kamu majo itu 4 tahun dak kamar minggu mulai memet. Ala itu tabuam ma. Marumur 4 tahun tu sekolah minggu amana terjadi. Jol mau madak danahi gabi ulo matangis-tangis. Atau pu di bereng buti akana suhabi nerengga. Jadi mulai met nak peribut tabuan dak darah itu persekolahan sekolah minggu. Tabuan. Alai tak jaga ketertiban. Idot tong. Molo soboy do peta babu ita hudul permisi ta tu guru sekolah minggu hudul jasa tok kidah. Minggu naro dak pola do tradison asa terbiasa juga danahon. Unang itur lao. Unang itur ditinggal ho persekolah minggu ni. Hudul di sini jaga setokin. Minggu naro ngaberobe muse. Sebulan naik ngabobe tinggal hono ni. Molo silu dak dana hita buat tu bagas joroi. Silu mai mana. Begitu lebih cepat akan memahami cinta kasih Tuhan nang di persauran na. Idu jajita tiap kamang do inang. Idu babuan na tatadda Tuhan. Jajita mabuat dak danahi. Di tonga-tonga di padidion. Ikut tugu-tuguan manada. Tuhani marhiti hatana. Nasugut tu pasahat doi melalui ibadah sekolah minggu masuk jamualu kami di Sopo Saroha. Jirap tatang yakung ma ibadah di sekolah minggu pinwai nga jamonom jamualu do jam 10 sada. Biasana jamonom sada jamualu 2 dibaen dan na mekmet do na balga disan jam 11 jam 2 tong dibaen di son na mekmet di san na balga. Alai demi efisiensi ala guru sekolah minggu tak terbatas tu 10 sia. Gabi tabai ma seresa mai alai duk sai ibadai masuk matu kelas masing-masing. Sono upacara di sekolah, upacara kelas 1 kelas onom. Duk sai upacara bendera di lapangan. Boy ma masuk tu kelas masing-masing. Jadi dang na dihilangkan kelas na metiak kamang do inang matik tu ngadok tabegi. Tidak dihilangkan. Alai julu sada majumar minggu. Dukoni pian no bagi kelas. Mulu sudah don nomor kelas butuh do tenaga guru sekolah minggu HP mau lo pehita merekrut. Itu hanya sebagai informasi. Asa tadukung ya kamang do inang. Aka anak ko na memet aka opung. Asa denggan danahi marsaur. Aka guru sekolah minggu ipe dak palu jauh di pelayanani. Iru na ho bereng ison. Pagi masuk jamualu masuk 2 kelas. Jam 11 2 kelas ke guru sekolah minggu baru serma muse evaluasi muse
loja matong, loja hiyamma. Jadi iro na tapikiri, ubayin na gabi tagabong, asa unang loja, buhay marsagi di ulaw ni, gabi buhay masitangyangan, masisarihon, akadongan di pelayanan ni. Ino tadana na tatada di bata ama, anak dohotor di parbadia. Gabi tu masong gowar ni minggon ng dihita, mamuka siya poso-poso sa harodi na tua-tua, miseri, cordias, domini, gok asin rohani, Jehovah do, tanoon. Tabuam may go asin rohani Jehovah do rumah tanggamu masing-masing akamang do inang. Go asin rohani Jehovah do ama ina dibagas munabi. Go asin rohani Jehovah do akka hamu amanginang dibagas nang dibaliape. Go asin rohani Jehovah mahita dinamulak sebagai joroon manak tu dia pesadarion. Ditonga-tonga niya kadongatan na mariraya rapta jagama tabereng ma luar biasa Tuhani marsak pehoy nang marsak pehoamang lehonon di Tuhani do gugu alay sada siarat na ikosay toktong marsigadtung tuhatan ni Tuhani ikosayolo pay baruon jala say maredde di bagasan asin ni rohan ni Tuhani dao masahit dao maholso dao maak kapargutu-gutuon tubuh madame masa may dingulu mo. At yak ka manginang, buwag ka mo may tubagas mo na biyake, haang ipinaribot. Go asin rohan ni Jehovah ma ngulu mo. Amen martangiyang mahita. Hali Jehovah mauliati rohanami diho. Nung nga di paingot hatap pami, asalang mga tusi hami, yak ka ulaw nami. Hobar tu panadon nami tu amay. Molo ama tu Tuhan nami si top paparluhutan. Udok kami, unang be say madaw-daw hami siya ibadah. Tong mahugolop kami, hatami. Tong mahuparsolyo kami dengan ibasam. O lumahami, tugu-tugu mo. Songon ilunang ditong atongan ibagas namin ang ulaw nami. Molo ama piyak ka ama, molo ina piyak ka ina, molo yanak ko piyak ka anak kon. Hobar tutohonan nami bima hami mangula, masih hakolongan. Gabi tiur sudi dalan si dalanan nami. Pasu-pasu masudi keluarga ruas ni Huriamon narap paminuang di bagas Joromon doh di bagas na sidabi pasu-pasu manang akka manami na nami parhalado gabi habaoran ni pasu-pasu toktong Huriam hakabipi tangerang kotaon makatidakkon asin ni roham dingulu nami gabi buhi madohonon nami buanon nami may tututu bagas nami bi miseri cordias domini guk asin ni roham do ali Jehovah tanoon rohanami ngulunami Huriam dot akka dongan nami sisolho nami mauliate madiho pos rohanami naung disesahudusan nami mga sahon Kristus Jesus parholongi martangiyak kami tuho. Amen. Huhut kita papungu pilihan maredde mahita. Amen.
mapilato tuadu pani debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo harorowan ni saluhut silehon-lehon nadinggan. Do nasauli bahasa na mauli utus. Upasahat tami masian na nilehom mi tuhami. Pilihan nami tuho. Say jalo mai gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati bulok karajaum di tonga-tonga ni huriam. Doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam tadahami godang ni sidolehom mi tuhami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Na di Banua Gijang, saya pinarbadia magwarmu, saya Roma harajaumu, saya sauk malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadarion, hanguluas siapari, sisa madusa nami, songo panesan nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unag kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakot Tuhan debatama bukina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bukina tuho. Jala di pasaor hom madamena tutodim.